បាទសួស្តីបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកមេរៀនមួយទៀតទាក់ទងទៅនឹងការធ្វើអាជីវកម្មនៅជុំវិញពិភពលោក It's about doing business around the world មេរៀននេះនិយាយអំពីការធ្វើពាណិជ្ជកម្មក៏ដូចជាវប្បធម៌ផ្សេងៗទាក់ទងនឹងការទៅជួបអតិថិជនជួបជាមួយនឹងដៃគូពាណិជ្ជកម្មរបស់យើងអូខេយើងនឹងសិក្សាពីវាឲ្យលម្អិតបន្ទាប់ទៅនេះបាទនេះគឺជាមេរៀនរបស់យើង And you can see that there are different customs in different parts of the world. For example, how would you say the date? How would you say the date? Like in 2/1/1999. Many South Americans give the answer as the 2nd of January 1999. They put this day before the month. But North Americans give the answer as February the 1st. They put the months before the day. And when they're in another country, business people sometimes miss meetings because they confuse the various ways of writing dates. If someone nods their head up and down, what does it mean to you? No or yes? Nodding the head up and down means yes in Europe and in the United States, but no in Greece and Turkey. The difference only confuses the tourists, but to business people it sometimes means losing the contract. To prevent misunderstanding, some business people attend classes or read books to learn different manners and customs of other countries. They don't want to lose a contract by offending their client. Okay, look at this. There are different customs in different parts of the world. វាមានទំនៀមទម្លាប់ផ្សេងគ្នា custom យើងប្រែថាទំនៀមទម្លាប់នៅក្នុងផ្នែកផ្សេងឬនៅផ្នែកផ្សេងនៃពិភពលោកហើយថាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីរបៀបរបបកាលពីដើមរបស់គេអ្វីដែលគេប្រកាន់ពីមុនមក For example, how would you say the date 2/1/1999 ចឹងតែឯងនិយាយថាម៉េចមកថាឧទាហរណ៍និយាយតែម៉េចដែលមានការប្រឆាំង2/1 Many South Americans give the answer as the 2nd of January 1999 ជនជាតិអាមេរិកឬក៏ពួកអាមេរិកខាងត្បូងឬក៏យើងហៅថាអាមេរិកឡាទីនអាមេរិកខាងត្បូងគឺផ្ដល់ចម្លើយជាថ្ងៃទី2នៃខែមករាកាលណាគេសេលេខ2លេខ1ចឹងគេដាក់ថ្ងៃទី2នៃខែមករា1999 They put the day before the month មានន័យថាគេដាក់ថ្ងៃទីហ្នឹងមុនខែនេះដូចនៅស្រុកខ្មែរយើងចឹងគឺយើងប្រើថ្ងៃទីខែឆ្នាំ But North Americans give the answers of February the 1st ប៉ុន្តែសម្រាប់អាមេរិកខាងជើងគឺអាមេរិកសហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹង give the answer ដល់ចម្លើយថា February the 1st ចឹងកាលណាគេសេលេខ2លេខ1ចឹងមានន័យថាខែ2ថ្ងៃទី1គឺខុសគ្នាមួយខែ They put the months before the day គេដាក់ថ្ងៃឲ្យដាក់ខែនៅពីមុខថ្ងៃចឹងកាលណាសេថ្ងៃខែគឺគេដាក់ខែហើយបានថ្ងៃទី When they are in another country, business people sometimes miss meetings because they confuse the various ways of writing dates. នៅពេលដែលពួកគេនៅឯប្រទេសផ្សេងណាមួយទៀតនោះអ្នកអាជីវកម្មអ្នកពាណិជ្ជកម្មជួនកាលគឺខកខានការប្រជុំមិនបានទៅចូលរួមការប្រជុំដោយសារតែពួកគេច្រឡំវិធីផ្សេងនៃការសរសេរកាលបរិច្ឆេទ You see that? If someone nods their hand up and down, then what does it mean to you? ប្រសិនបើមាននរណាម្នាក់នេះ nod នេះគឺងក់ក្បាលចុះឡើងងក់ក្បាលចុះឡើងអញ្ចឹងនៅលើទៅក្រោមអញ្ចឹង What does it mean to you? What does it mean to you? តើវាមានន័យយ៉ាងម៉េចចំពោះអ្នក Okay? And if you say no,
or yes តើវាមានន័យថា no ឬក៏ yes ទេឬក៏បាទចា៎ Nodding the head up and down means yes in Europe and the United States but no in Greece and Turkey you see ការងក់ក្បាលចុះឡើងឡើងលើចុះក្រោមមានន័យថាទទួលយល់ព្រម yes នៅសហរដ្ឋនៅទ្វីបអឺរ៉ុបនិងសហរដ្ឋអាមេរិកប៉ុន្តែមានន័យថាទេនៅប្រទេសក្រិកនិងនៅប្រទេសទូគី The difference only confuses the tourists, but to business people, it sometimes means losing a contract. ភាពខុសគ្នានៃការភ័ន្តច្រឡំតែមួយគត់សម្រាប់ទូរីស្តសម្រាប់ពួកទេសចរគឺមិនអីទេប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកពាណិជ្ជករឬក៏ពួកពាណិជ្ជករវិញគឺជួនកាលមានន័យថាគឺគាត់បាត់បង់នៅការចុះកិច្ចព្រមព្រៀងឬក៏ចុះកិច្ចកុងត្រាណាមួយ To prevent misunderstanding, some business people attend classes or read books to learn different manners and customs of other countries. ដើម្បីទប់ស្កាត់នៅការភ័ន្តច្រឡំនៅការយល់ខុសនេះ Some business people អ្នកពាណិជ្ជករខ្លះគេចូលរៀនឬក៏គេអានសៀវភៅដើម្បីសិក្សាពីឥរិយាបថឬក៏របៀបរបបផ្សេងៗដែលខុសគ្នាហ្នឹងហើយនឹងទំនៀមទម្លាប់ផ្សេងៗនៃប្រទេសដទៃទៀត They don't want to lose a contract by offending their clients. ពួកគេមិនចង់បាត់បង់នៅការចុះកិច្ចព្រមព្រៀងចុះកិច្ចសន្យាចុះកុងត្រាណាមួយដោយការធ្វើឲ្យគេ offending ការធ្វើឲ្យប្រព្រឹត្តបទល្មើសឬក៏ការល្មើសទៅនឹងដៃគូឬក៏អតិថិជនរបស់ពួកគេទេអូខេកន្លែងនេះគឺជារឿងមួយដែលសំខាន់តកតងទៅនឹងការខយល់ខុសនេះពីរបៀបរបបនៃវប្បធម៌របស់មនុស្សផ្សេងៗគ្នាទំនៀមទម្លាប់ផ្សេងៗគ្នាយើងមើលបន្តទៀត Both classes and books show that what are good manners in one country are sometimes bad manners in another. Both classes ទាំងអានសៀវភៅទាំងរៀននៅក្នុងថ្នាក់ and book នេះទាំងរៀននៅក្នុងថ្នាក់ទាំងអានសៀវភៅនោះបង្ហាញថាអ្វីដែលជាអាកប្បកិរិយាឬក៏ឥរិយាបថដែលល្អនៅក្នុងប្រទេសណាមួយនោះវាជួនកាលវាទៅជារឿងអាក្រក់នៅប្រទេសមួយផ្សេងទៀត Even simple gestures can have different meanings បើសូម្បីតែ simple gestures មានន័យថាកាយវិការធម្មតាក៏អាចមានន័យខុសៗគ្នាដែរឧទាហរណ៍ The sum up sign means excellence in the United States but it's an insult in parts of Africa អូខេគ្រាន់តែលើកមេដៃឡើងមានន័យថាអស្ចារ្យប្រសើរអស្ចារ្យមហាប្រសើរនៅឯសហរដ្ឋអាមេរិកប៉ុន្តែវាបែរទៅជាការជេរប្រតិចនៅផ្នែកខ្លះនៃទ្វីបអាហ្វ្រិកទៅវិញ Tapping the head with the forefinger is part of South America means and thinking hard ការដែលយើងយក forefinger មករៀមដោយចង្អុលកណ្ដាលយកទៅគោះឬក៏យើងយកទៅពោះនៅយកមកគោះនៅក្បាលយើងពឹកហ្នឹងគឺនៅផ្នែកមួយនៃនៅផ្នែកផ្សេងនៃអាមេរិកខាងត្បូងគឺមានន័យថាខ្ញុំកំពុងតែគិតយ៉ាងខ្លាំងកំពុងពិចារណាយ៉ាងខ្លាំង But in Holland it means that crazy ប៉ុន្តែនៅ Holland វិញមានន័យថាវា crazy គួតឡំ To point your finger at somebody is okay in Canada but it's rude in Japan ការដែលយើងចង្អុលមករៀមដៃទៅកាន់នរណាម្នាក់មិនមានជាអ្វីទេនៅប្រទេសកាណាដាប៉ុន្តែបែរជាបង្ហាញនៅអាការៈដ៏ឆ្លើយរបស់យើងចម្លើយរបស់យើងនៅឯប្រទេសជប៉ុនទៅវិញ Greeting clients correctly makes a good first impression. Greeting នេះគឺការដែលយើងស្វាគមន៍ការដែលយើងរាក់ទាក់ទៅកាន់អតិថិជនរបស់យើងទៅត្រឹមត្រូវគឺធ្វើឲ្យមានការចាប់អារម្មណ៍ទាក់ទាញជាលើកដំបូងដ៏ល្អប្រសើរ European men and women generally shake hands when meeting for the first time, but in Arab countries, men never shake hands with women they're not related to ប៉ុន្តែនៅទ្វីបអឺរ៉ុបបុរសនៅទ្វីបអឺរ៉ុបនិងស្ត្រីទ្វីបអឺរ៉ុបវិញជាធម្មតាជាទូទៅគឺគេចាប់ដៃគ្នានៅពេលដែលពួកគេជួបគ្នាជាលើកដំបូង But in Arab country men never shake hands with the women they not related to
tạiមានន័យថានៅប្រទេសអារ៉ាប់វិញបរិសមិនដែលចាប់ដៃស្ត្រីនៅពេលពួកគេមិនមានទំនាក់ទំនងជាមួយគ្នានោះទេ In Japan people bow to each other នៅប្រទេសជប៉ុនវិញគឺមនុស្សគឺ bow មានន័យថាឱនក្បាលដាក់គោរពគ្នាទៅវិញទៅមក People from India place their hands together as praying then bow the head នៅប្រជាជននៅប្រទេសឥណ្ឌាវិញគេដាក់ដៃរបស់ពួកគេ ដូចជាធ្វើហាក់ដូចជាកំពុងតែបួងសួងបន្តមកទៀតគឺឱនក្បាលបន្តិចដើម្បីគោរព Okay. Okay, and look at this one as well. You said doing business around the world one again. In business, yes, in business, entertaining is important. It's a good idea to invite a client out to eat. However, unless the host is careful, dining out can be a problem. Dining out can be the problem, okay? And there are many food taboos. Some people are vegetarians, others don't drink alcohol. In the West, people eat with knife and forks. In the East, they eat with chopsticks. So this one, you can see that. In business, នៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្ម entertaining ការកំសាន្តគឺជារឿងដែលសំខាន់ការចូលរួមការកំសាន្តទៅកន្លែងកំសាន្តណាមួយគឺជារឿងសំខាន់ It is a good idea វាគឺជា good idea គឺជាគំនិតដ៏ល្អ to invite a client ដើម្បីអញ្ជើញអតិថិជនណាម្នាក់ទៅក្រៅទទួលទាន out to eat However តែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយ unless the host is careful unless បើសិនជា host នឹងឯងមិន careful ទេ unless ប្រែថា if not ប្រសិនបើអ្នករៀបចំកម្មវិធីអ្នកដែលទទួលឬក៏យើងថាអ្នកម្ចាស់ដើមការម្ចាស់ដើមបុណ្យម្ចាស់កម្មវិធីមិនប្រុងប្រយ័ត្នទេ dining out can be a problem ការទទួលទាននៅខាងក្រៅអាចជាបញ្ហាមួយ There are many food taboos មានការអាហារដែលជាការហាមឃាត់ជាច្រើនសម្រាប់បុគ្គលដែលធ្វើពាណិជ្ជកម្មជាមួយយើង Some people are vegetarian អ្នកខ្លះគាត់ជាអ្នកមិនញ៉ាំសាច់តមសាច់ Others don't drink alcohol អ្នកដទៃទៀតគាត់មិនញ៉ាំស្រាទេ In the West people eat with knife and forks ប្រជាជននៅឯភាគខាងលិចឬក៏ថាលោកខាងលិចគឺគេទទួលទានដោយប្រើកាំបិតនិងសម In the East they eat with chopsticks នៅឯខាងកើតវិញគេទទួលទានដោយប្រើ chopstick គេប្រើចង្កឹះ Sometimes business executives are invited into the homes of their clients ជួនកាលមានន័យថាប្រធានប្រតិបត្តិអាជីវកម្មត្រូវបានគេអញ្ជើញឲ្យទៅចូលរួមឬក៏ទៅផ្ទះរបស់ client របស់ពួកគេ It's the custom in most countries for a guest to take a small gift to the host. It's the customs វាគឺជាទម្លាប់ទៅហើយនៅប្រទេសជាច្រើនស្ទើរតែទាំងអស់សម្រាប់ភ្ញៀវដែលទៅលេងផ្ទះឬក៏ទៅផ្ទះហ្នឹងគេតែងតែយកនៅអំណោយបន្តិចបន្តួចដ៏តូចមួយទៅឲ្យឬទៅជូនម្ចាស់ផ្ទះឬក៏ម្ចាស់កម្មវិធី Even here there are rules បាទទោះជានៅទីនេះហើយសូម្បីតែនៅនេះក៏មាន rule របស់គេដែរ In England giving a knife is bad luck នៅប្រទេសអង់គ្លេសការដែលយកអំណោយដែលជាកាបិតគឺជាសញ្ញានៃភាពសួយភាពអាក្រក់ឬក៏យើងថាភាពសួយរបស់គេ The Chinese refuse a gift 3 times before accepting it ជនជាតិចិនបដិសេធអំណោយ3ដងមុនពេលដែលគេទទួលអំណោយនោះ because they don't want to appear greedy because they do not want to appear greedy ដោយសារតែពួកគេមិនចង់បង្ហាញថាឬក៏ឲ្យឃើញពីភាពលមោបឬក៏ភាពលោភលន់ Some people in Southeast Asia don't give handkerchiefs because it makes them think of crying at funerals នៅប្រជាជនខ្លះនៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍គេមិនអោយកូនកន្សែង handkerchief ឬកូនកន្សែងទៅម្ចាស់ផ្ទះឬក៏ភ្ញៀវទេទៅអ្នករៀបចំកម្មវិធីទេធ្វើអំណោយជាអញ្ចឹងទេដោយសារតែវាធ្វើឲ្យពួកគេគិតទៅដល់ការយំស្រែកយំយែកនៅពិធីបុណ្យសពហើយថាជាសញ្ញានៃការស្លាប់ Okay
One of the biggest difficulties is how much to spend. អ្វីដែលពិបាកបំផុតជាងគេនឹងឯងគឺថាយើងត្រូវចំណាយប៉ុន្មាន If the guest spend only a little, the host might think the gift is slightly stingy. If the guest spends ប្រសិនបើភ្ញៀវនឹងឯងចំណាយលុយបន្តិចបន្តួច and the host might think ហើយអ្នកម្ចាស់ផ្ទះឬក៏ម្ចាស់កម្មវិធីគេគិតថាវាអំណោយនឹងឯងគឺ stingy វារិះកំណាញ់មកស្វិត If the guest spends too much ប្រសិនបើភ្ញៀវនឹងឯងចំណាយច្រើន the host might think the gift is a bribe ហើយអ្នកម្ចាស់ផ្ទះឬក៏ម្ចាស់កម្មវិធីគេគិតថាអំណោយនឹងឯងគឺជាសំណូក In Malaysia and many other countries there are strict rules against bribery នៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីហើយនិងប្រទេសជាច្រើនទៀតគេមានច្បាប់តតឹងតែងដែលប្រឆាំងទៅនឹងអំពើសោកសំណូកសោកប៉ាន់ If you ever see a worried-looking foreigners in a gift shop, if you ever see a worried-looking foreigner in a gift shop, ប្រសិនបើយើងឃើញធ្លាប់ឃើញបរទេសណាម្នាក់កំពុងតែមើលទៅរៀងព្រួយបារម្ភក្នុងហាងទិញទំនិញឬក៏ហាងលក់វត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ he or she is probably a business executive wondering what to buy គាត់ឬក៏នាងប្រហែលជាប្រធានប្រតិបត្តិអាជីវកម្មណាមួយហើយដែលកំពុងតែដើរទិញឬក៏មិនដឹងថាត្រូវទិញអ្វីឬក៏អ្វីដែលត្រូវទិញសម្រាប់នោះទេយើងមើលទៅ vocabulary យើងមើលទៅ vocabulary ទីvocabulary នេះទាំងអស់គ្នា Yes a contract insult contract យើងប្រែថាកុងត្រា insult យើងប្រែថាជេរបតិកតាសាយ៉ាងណា taboo នេះយើងប្រែថាហាមឃាត់ entertaining នេះយើងប្រែថាការកំសាន្ត executive នេះប្រែថាប្រធានប្រតិបត្តិទៀតទៅ impressive ការចាប់អារម្មណ៍ confuse ភ័ន្តច្រឡំ client តេតិជនទូនក្តី custom នេះទំនៀមទម្លាប់ gesture នេះយើងប្រែថាកាយវិការ pride នេះយើងប្រែថាសំណូក foreigner នេះប្រែថាបរទេសជនបរទេស Look at number one. The difference not only confuses the tourists, but to business people, it sometimes means losing a contract. Yes. And number two, the sum up sign means excellent in the United States, but it's earned in sal in parts of Africa. Look at number three. Greeting clients correctly makes a good first impression. Number four, even simple can have different meaning. Even simple gestures can have different meaning. Number five, if you ever see a worried-looking foreigner in a gift shop, it's probably a business executive wondering what to buy. Number six, there are differences in different parts of the world. Let's see. There are different customs in different parts of the world. There are many foods. Number seven, there are many food taboos. មានអាហារហាមឃាត់ជាច្រើន Number eight, they don't want to lose a contract by offending their clients. Yes. Number nine, if the guest spends too much, the host might think the gift is a bribe. Number 10, when they're in another country, business people sometimes miss meeting because they confuse the various ways of writing dates. Number 11, sometimes business executives are invited into the home of their clients. In business, number 12, in business, entertaining is important. Okay. Yes. And now we go to letter B, vocabulary, new context. We had a word contract, insult, taboos, entertaining, executives, impression, yes, and confuse clients, customers, gestures, bribes, and foreigners.
Okay, look at it. We have from number 1 to number 12 one again. And in some parts of the world, there are very trick about men and women bathing together. Women must bath in a separate pool. So that we just say taboo. Number 1 is taboo. Trick taboo ការហាមឃាត់ដ៏តឹងតែងបំផុតរវាងប្រុសៗនិងស្រីៗគួរទឹកជាមួយគ្នា And the singer, number 2, the singer are the audience with some folk song. These are entertaining ផ្ដល់ការកម្សាន្តសប្បាយរីករាយ audience with some folk songs. And number 3, tourists often the coins of the country they're traveling in. So that number 3, tourists often confuse the coins of the country they're traveling in. Number 4, the lawyer was very hard working and soon had many new. The lawyer អ្នកមេធាវីធ្វើការយ៉ាងព្យាយាមយ៉ាងប្រឹងប្រែងមើល and soon had many new clients. Client នៅក្នុងអត្ថន័យបែបតុលាការឬផ្លូវច្បាប់ client មានន័យថាកូនក្តី And number 5, the business of the chemical company attended a meeting last July. So number 5, the business executives of the chemical company ក្រុមហ៊ុនគីមីសា attended the meeting last July. 6, he gave them okay, he had a lot of money, but both Julius and Margaret thought he was actually very poor. He gave the impression គាត់ផ្ដល់ការចាប់អារម្មណ៍ថាគាត់មានលុយច្រើន okay ប៉ុន្តែពីអ្នកនេះគាត់គិតថាវាការពិតគាត់ក្រ And number 7, the customers officers is making means that we to open our suitcases. So that those gestures. Number 8, before the client signed the contract. So number 8 is the contract. His lawyers looked it over very carefully. It's better not to accept that expensive gift. Number 9, it's better not to accept that expensive gift. I think it's okay? Bribe. It's bribe. And number 10, you could tell he had to ask for help in buying a train ticket. Suppose it's a foreigner, right? You could tell he was a foreigner. He had to ask for help in buying a train ticket. Number 11, no, don't wave like that. In this country, holding 5 fingers in the air is an insult. Okay, the number 11 we use the word insult. And last one, number 12, Iran has some very interesting on the last days of their new year, the men jump over a fire. Iran has some very interesting customs, right? Interesting customs on the last days of the new year. Their new year, the men jump on a fire. Okay, wait, look at number, let us see. Together we talk about we match the word with the word or phrase that mean the same. So with the pseudonym A and B. Look at number 1. Inflations. Yeah, if you have in word inflation, you can write inflation. តែផរណា daily ប្រចាំថ្ងៃ was like มันមានតម្លៃ salam. Okay, so that we have the word solemn. Solemn នេះគឺនឹងថឹងម៉ាត់ចាត់រឹងមាំដែលមិនប្រែប្រួលយើងនឹកមាំ solemn and stable នេះប្រែថា stay contrast នេះគឺផ្ទុយ fragile ស្រួយផុយងាយបបែក cash លុយសុទ្ធស្វាយមានជីវិត uncommon ដែលមិនធម៌ដែលមិនជាទូទៅឬក៏មិនលក្ខណៈមិនមានលក្ខណៈធម្មតាសាមញ្ញ illuminate បំបត្តិធ្វើឲ្យបាត់ធ្វើអីណា alien នេះគឺមិនពួកបរទេស destroy បំផ្លាញ and gradually បន្តិចម្ដង and then we have word serious មានធ្ងន់ធ្ងរមកចត់ដូចយ៉ាងទៅ steady នេះប្រែថាថេរឬក៏ថាមានជំហរ
nâng thắng paper money and coin lùi cái đó lùi cái entertaining cái công sản rare ní phải là đôi cầm ro lit ní phải là đại bản oi đại bản thôi blue different people có nhiều friend ní phải làใน board day and every day đi vào ngày easily broken nhịp bạc bài rồi ní cứ bạc bài slowlyยืด continue กันต่อ visualize ní phải là cái miền đồng lai price increase đồng lai so the word inflation yes. So when we say the word in inflation, it means that price increase. Price increase. Daily mean every day, right? Every day. Chỉ riêng rồi ngày. We have the word every day or not. Look at it. Here letter I mean every day. And number 3, was less. Was less mean and. Letter and mean well you less. Solemn ní nâng thân một chót này cái serious. This means serious. Stable, yeah, stable means steady. Contrast tôi cái này words tôi cái này yung prage bởi tôi cái này. And Cochnia is different, right? Contrast is mean different. And fragile, just fragile này cứ bị nghe bài okay, so easy broken, right? Easily broken. And cash lối xuất này mean paper money or coin, okay, so why đại ru riêng mean chữ vật. Yeah, đại ru riêng mean chữ vật nhưng pra bị cái đại ru riêng mean chữ vật, okay, so you just say continue, right? So why the mean mình have to ru riêng mean chữ vật mà ru cho là uncommon là vì mình tu tao just uncommon rare, just rare, okay, this one but rare. And then illuminate means lit. Alien means foreign. Destroy, tích, yeah, ruins, to activity, okay, to something like this. And gradually, we can learn, you can learn, you probably, okay. Can learn, which is slowly, gradually means slowly, right, this one, okay. Thank you. So this is the last one, the last slide, okay. Thanks for your watching and learning, everyone. So I think that you can enjoy doing business around the world, and you know the culture or the customs or the people around the world in terms of doing business. So thank you very much.